Amiguitos de YouTube, ¿cómo están? Yo muy bien. Bueno, hoy en este video les quería contar la furiedad que tengo. Hoy no volvería a comprar un microondas en la vida. ¿Saben por qué? Porque sentí algo que era algo tan, pero tan malo que cualquiera se sentiría normal. ¿Pero por qué? Yo un día andaba tan feliz. Entonces yo un día estaba apuntando hacia mi teléfono y anunciando la ganadera de Andrea García. Entonces, cuando yo tenía ganas de comer dulces, pues ¿qué hice? Sí, ¿qué hice? Fui a la cocina y comí dulces. Cualquiera puede comer dulces, ¿no? ¡Claro que sí! Cualquiera. Por eso. Estos eran los papelitos de los dulces de plástico. Entonces, me agarraron ganas de comer esos dulces de plástico. Entonces, ¿qué hice? Sí, ¿qué hice? Lo que hice fue agarrar el dulce de plástico y ponerlo en el microondas. Esperé más o menos 40 minutos a que se derritiera. Como estaba muy duro y yo no lo podía morder. Como que estaba duro en el orto. Creo que sí. Entonces, yo estaba demasiado sucia y mientras los 44 minutos hice esto. Y yo me sentía tan sucia que ni quería saber nada de la suciedad que tenía, en serio. Estaba tan sucia que no los podías creer. Entonces me fui a bañar. Y cuando me fui a bañar, pasaron los 48 minutos. Entonces, lo que hice fue salir del baño y hacer lo siguiente. Ir corriendo a buscar, sí, el dulce de plástico al microondas. Entonces, cuando lo abro, apareció algo más macabros que los macabros. ¡Y estaba derretida! No. ¡Ah! No. Entonces, cuando lo fue a agarrar, sí, estaba todo derretido. Y no sabía qué hacer, no sabía qué mierda hacer, no sé si meterlo al refrigerador o meterlo en mi orto. Entonces, no sabía si meterlo en el orto, en la concha, acá. No sabía dónde carajo ponerlo. Y decidí más de... Entonces seguía bailando. Entonces, decidí mientras bailaba así. Y bueno, decidí ponerlo en el refrigerador. Sí, me preguntan todos, ¿por qué, Agus? ¿Por qué si caliente se ve más rico? Pues porque yo necesitaría calentadura. Entonces, cuando ya se terminó de hacer, yo estaba poniendo el dulce de plástico en la licuadora. ¿Y qué fue lo que pasó? Hizo lo siguiente. Claro,
se hizo todo mierda, o sea, lo hice muy fuerte y salía más que la mierda. Y hizo lo siguiente. ¡Ay! ¿No andes tan rápido? ¡No vas a volcar! Expectativa. No vas a volcar. Claro que no. Solo mi cara. Realidad. No, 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 no vas a volcar. ¡No! Entonces, lo metí. Y hicieron lo siguiente. Sí, se quedó volcado. Sí, como así. Entonces yo corrí rápido al cuarto y quedé totalmente sorprendida de esta historia. Espero que les haya gustado este video. Agréguenle un like y bye. Si ustedes saben de los microondas, envíame un mail. Pero nunca usen los dulces de plástico y los microondas.